Sepi amat nih tumben-tumbenan ini. Biasanya balai udah rame nih. Kacong udah tahu kali ini mau coret-coret mukanya ya. Mana adonan udah cakep banget ini. Mau cobain gua. Asin. Udah biru belum ya? Oh iya udah. Gua ambak-ambak kacang mukanya nih, gua aja ceremos. Tapi kagak ada orang pisan ini. Siapa yang gua ajak main ya? Ya iyalah, gua ngumpet gimana ini pun makin kecil bae. Ada bos medet lagi. Pasti dia mau ngajakin main gua nih ntar. Dia nggak mau lewat situ lagi. Udah dah, main dah. Apa sih bos? Sini lo, temenin gua main nih. Dewek doang gua. Ngumpet di situ, tusukan cilok. Oga, awang-awangan. Cari be yang lain. Males. Sini apa bentaran? Gua dewek doang ini. Terusin kopi. Sini, ini gua udah bayar nih. Orang kemari gua seblok kayak gini nih. Mari. Manja banget lu. Ah, lah, ribet banget sih. Ngapa lu? Kayaknya ogah nimpalin gua main. Seblok lu. Gua kalau lagi rame-rame mah orang mau gua ditemenin lu. Lagi gak ada orang. Kusut amat lu, ngapa lu? Lagian sih situ, saya lewat pakai ngeliat be lagi. Mana lapar perut. Dia main cerita. Ini kartu nih. Tuh kocok dah, mulain ayo. Ah, elah. Males banget dah. Ah. Saya kocok ya, jangan pengen dip nih mana. Tototin. Yang bener baginya. Tenang be apa? Lu goblok amat sih. Bagiin kartu dari atas. Elah, yang penting main udah. Gimana kek, ribet amat. Ada aturannya, Cang. Bodo amat, gua mau gua pikirin aturan-aturan gitu mah dipakai sama gua mah. Banyak amat ini. Ya bang, apa sih? Main kartu gini mah buju-buju 5 doang, Cang. Mau di goblok masih kocok. Orang hati gua. Ya emang pakai aturan apa begini? Udah pakai. Jadi bego amat lu. Ah, gua bodo amat deh. Preman sih. Mau bagiin kartu harus bisa. Bagi bagiin berkat lu. Ya kan hobi gua mah bukan yang ginian, Bang. Kan lu tahu. Ah, udah timpalin gua main. Ah, elah. Ah, awang-awangan. Sambil gua ajarin. Ah. Ya. Ya ilah mau jadi goblok amat sih, Cang. Sabar apa bang gitu. Itu kartu sampai ambak-ambakan begitu. Bener apa? Dari bawah, dari sini nih bawah nih, bawah, jangan atas. Ini lagi bukan dari bawah. Iya, udah cepetan. Lama banget lu. Orang sabaran pisan. Masih untung timpalin. Lumayan banyak, 5. Berapa ini? 4. Nih. Ya 4. Cakep. Gua bisa ngitung. Tawa. Wah, aku gampar lu. Ini baru kartu nih. Kartu gue cakep-cakep bocang kayak videoan orkes. Lagunya ntar kalah. Elah, Cang. Siapa jalan? Situlah, udah. Kalau gue jalan, lu main sama siapa? Iya. Udah, gimana lagi? Ah, gue yang mulain duluan. Ya, mulain. Tuh, Cang. Jebret lo. Punya lo. Punya lah. Gua pagar. Tuh, melewat mana lo? Lewat kan lo, bisa. Nih muka lo. Ah, udah ngocok. Lu terima nasib lu. Ah, elah. Cakep lu, Cang. Hari ini gua kejar kayak ondel-ondel. So. Gua jalan lagi kan? Tuh. Ya. Ya. Ada punya lagi, Cang, lo. Lewat lagi kan lo? Oh. Ya iya, ora bakal bisa ngelawan gua. Ya, birin, birin kacang. Kayaknya gua mah girang-girangin lo doang, Bang. Lah, gua memang jago, Rin. Lubuk mah bocah SD nyerah main sama gua. Oh, menang. Gua lagi jalan nih. Jalan. Tuh. Astaga. Cang, nasib gede bandai kebo. Muka lu siniin. Jauhan muka lu, udah dikit jauh. Gua udah bingung. Ah, gua tutul aja. Ya, ganteng banget anak buah gua. Nih. Kocok lagi. Buset, tengah hari bentet pada main gaplek. Orang pada mikir apa ya? Nah, ngapain gua pakai suruh mikir? Lo be pikir-pikiran lo, ngapain gua diurusin? Musuhan dikit, gua juga ikut. Ajak-ajak gua lah. Ya ilah. Tadi orang suruh mikir. Ya, ilah kutang nenek-nenek. Tadi orang dibilangin, sekarang dia sila di situ. Mendet. Ayo, Cang. Buka tuh kartunya. Nah, ini baru kartu. Jangan lo. Yuk. Wah. Lewat. Ada lo. Ini kartu gue yang bagiin siapa nih? Tadi cakep banget. Asik. Waduh. Tadi kayak biduan orkes. Ada orang. Aduh nih kartu gue nih sekarang kayak biduan udah nuain ini. Gua kata kagak punya dan. Lewat gue, Cang. Lewat. Ya. Ah, mampus lu. Udah dendam tadi. Nih gue bikin kayak orang India. Nih gue bikin kayak India, sarukan kiri jari. Kayak orang India sama Elah, kawin. pelan-pelan, Cang, dendam amat lu sama gua. Iya. Nih Bang, ini Bang, ini. Ini pasti dia lewat lagi nih. Ini yang ini nih. Pasti lewat lagi dia. Bener lu. Iya bener. Oke. Ntar gue nyoret. Ya. Bener lah. Lu mau ngapain nyoret gua? Ya udah pasrah, ngapa sih udah. Udah. Buset. Ini gara-gara dia nih, Cang, lu jadi bisa lu. Wah, bocah lagi pada ngapain tuh ya? Kayak abang gue itu yang satu. Ada lu. Muka. Mampus lu Bang nih, gue nyoret lagi Bang. Dikit lagi. Jadi dicoretin mulu nih gua. Ah, ora, lu dia jadi dia lu, bisa juga. Lah ngapa jadi gue yang disalahin Bang? Emang lu, gara lu nih gua dicoretin mulu. Ayo, main tiga kalau begitu. Lu ngerti gua, ora. Ya, dia nggak terima bagaimana sih? Ah, nerimain. Lu diajarin sama dia. Banget. Jangan begitu lah main mah. Gimana curang? Orang mau kalah pisan, mau Kocok. yang baik. Mendet amat. Duh, kocok. Ah, ora. Bang, Weh, ngapa muka pada hijau? hijau pinggiran kolam hijau, biru. Orang tahu lagi kesel. Lu ngapain mari? Enggak, saya emang lihat rame-rame di sana tadi, kirain saya ada apaan di sini. Wah, rame yang gua petasan. Kalau ngomong rame lu. Dikata orang besan kali. Iya. Duduk ya, Bang. Duduk situ. Bujuk buset. Oh, main kartu. Abang ini cocorin berdua. Abang kalah mulu kali ya? Gua dicurangin lu berdua. Curangin apaan? Kalah si orang menerima. Kalau lu tadi kalah, Cang. Dia iya gantian emang. Ada dia lo, dibelain sama dia, dibantuin sama dia lo. Tuh, Bang. Untuk pada murah. Jangan lo. Jangan ya. Buset, parah. Buruan. Jangan diteblak. Nih, ada Ra. Kalah lagi. Lewat, Cang. Ya. Lu curang-curang amat lu. Emang lu bisa main kali Bang? Lu harus meninggal. Kalau bisa main tadi kan gua nyoretin mulu. Udah, no, dia jalan sekarang. Jalan, Har. Jalan, Har, lu. Mau jalan-jalan kemana kayak terserah dah. Ada timpalannya nih Bang. Kasih Tuh. Ra. Mantep lu nih. Mulus banget Kartu pada jalan pas-pas gua. amat tuh kartu lu. Ada Ra lah. Ya kan? Lewat baik. Wah, ini mau udah diatur nih, udah berdua nih. Apa yang mau diatur sih? Yang udah diatur gimana? Tadi belum ada juga, lu mau nyoret Bang, jalan. lu. Jalan lagi, Har. Ya, Bang. Bisa jalan ya? Jalan. Mau jalan kemana kita? Emang masih ada timpalannya Bang. Tuh. Lancar-lancar amat. Lu. Gua kagak ada lagi bae nih pakai ceritanya sini. Emang Kita harus menggak. Aduh, makanya gue dicurangin ini. Orang ngerti begini mah. Lalu gimana? Apaan nih? Gara-gara ada lu nih. Lah ngapa jadi gue yang Lah gue salah? lagi coretin mulu tadi. Tadi dia gue coretin. Sekarang ada lu nih. Wah, kongkol gue lu. Lah, kongkol gimana sih? Orang suruh mau kalah. Orang ngerti. Oh, emang gara-gara ada lu. Lah, gue jadi coretin mulu, gue papan tulis muka gua. Ya udah Bang, lu jangan begitu lah. Orang gua ngerti, gua main. Ya, nggak beres dah. Ini pada ini kartu gua acak-acak ntar lu gua acak-acak nih. Hah? Jangan nemenin gua. Gua main sama lu gua. Lah, lu ngapa jadi nyalain gua, Bang? Emang lu yang curang lu. Buset deh. Maksud lu apaan, Bang? Mau mukul abang gua? Abang gua nyampe jatuh begitu. Nah, maksud gua. Aduh. Bang, kamu tidak kenapa-napa? Ya, ilah bahasa lu. Kotok lu sampai jengkir bagi situ. Sakit pecang. Udah bangun apa? Aduh, gua angkat. Cedera ini gua. Orang masih kayak kayu. Aduh. Lah, Bang, lu nggak usah ikut campur. Ini urusan gua sama abang lu. Gua nggak terima diginiin. Lah gua pasti ikut campur, Bang. Karena yang tadi lu mau pukul itu abang gua. Sampai mana juga gua belain. Terus lu maunya gimana, Bang? Mau gua, lu jangan pernah ganggu abang gua lagi. Kalau emang abang lu nggak mau gua gangguin lagi, lu kalahin dulu gua. Oke, lu ikut gua sekarang. Aduh. Udah di sini. Aduh. Ini gimana ini urusan? Gua panggilin RT apa gimana? Gua panggil lagi, biarin gua nunggu di sini dah. Di sini orang apa? Iya, biarin. Ini biar RT bisa ngelarai ini. Bocah pada. Udah beresin no. Lagi malu situ. orang kampung, berantem mulu. Demen banget nyari gara-gara. Tinggal dulu ya. Salahin. Yaudah sono Bang, jalan lama. Karena ku sangka mengapa begini, tak pernah ku Lah, enak amat lo nyanyi, Be. Lu Ngapa lo bocah lerai? Lu ngapain dilerai sih ya? Kagak ada pertengkaran ini masalahnya. Ini ada apa? Ada apa sih sebenarnya kacang? Lu datang regag-regag banget tuh, gua lagi ngopi, lagi santai. Orang bocah pada berantem. Maksud gua, lu lerai. Kan lu RT di sini. Masa gua juga yang turun tangan? Ogah, ah, gua mau. Ada apaan sih? Ada apa sih? Begitu doang jadi RT bisanya. Ono lah bocah dilerai. RT sih menderita kalau gua tahu begitu mah. Gua pilih lu kemarin. Lu udah lu atur aja, Cang. Lu tahu gua kan? Warga tuh milih gua karena gua tuh aduh berpengalaman banget dah pokoknya. Lu kan tau dewek lagi moto gua. Misi dan misi gue itu apa? Muda, berbakat, berpengalaman. Urusan lu atur aja, gua udah malas, gua lagi nyantai lagi ngopi. Terus lu mau ngatur bisa nih bocah berantem. Lah bocah gimana sih jadi RT lu? Harus menggapisan. Udah amat ah. Moto sih, sama dan keluarga tuh yang bener. Udah amat ah. Mau sih lu? RT harus menggapisan. Lu berdua ke rumahnya lu. Udah gua minta tolongin orang pisan orang mau. Lah terus bagaimana? Apa kata dia? Ya, katanya udah lu aja yang ngatur. Katanya situ yang ngatur. Sialan lu RT, guran duit gue, RT gere-gere. Lagian situ pakai ngajakin main-main hal-hal yang dilarang sama agama. Gua iseng doang, Cang. Main coret-coretan doang iseng. Jadi begini jadinya. Mana gua tahu jadi begini. Kalau jadi duit mah gua girang. Kau menang. Terus jadi bocah itu siapa yang misahin itu lagi berkelahi. Ya lah pakai dipisahin terus juga si kohar-kohar juga yang menang. Ya iya ya, tapi ntar jadi capek gue bener-bener dewek ya. Hanya tonton gue dia, yuk kita tonton yuk. Tadi gue udah capek pada diem. Tonton. Yuk. Mana? Di sono. Ayo. Jalan kaki gua ngapain ini nih? Iya, Goblok iya. amat sih. Ngaso dulu ya, ngaso. Ayo sini ya. Terus sono. Nonton lo aja berantem berdua. Lagi ngapa sih? Bisa diem pisan lo. Apa sih? Wah, ngeliatin bocah berantem lagi sasu. Dupak lo. Amat. Gila. Kok pinggang gua lagi sakit apa? Aduh. Diem makanya jadi orang mah. Lagi sakit. Buset, dari dewa mati pisan lu. Gila. Gila, berisik banget lu. Ini lo. Ampun bang, ampun bang. Makanya medet. Kalau ngeliat bocah berantem jangan berisik. Ampun. Berisik banget lo. Kayak rebahan mama. Ya ampun, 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 ampun. Ampan ampun, ampan ampun. Ampun, ampun, ampun.